Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas nej rov qab los koom kuv tshooj channel. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia txog dab tsi los nej yeej paub zoo thiab nkag siab lawm, vim rau qhov tias kuv twb tso rau ntawm no nej tab tom pom na yom. Yog li ntawd ces kuv yuav tsis tos ntev tos ntau lawm, kuv yuav coj peb pib mus saib na. Li ntawm hnub no kuv coj peb los mus kho duab ces nws kuj tsis muaj dab tsi thiab yom. Nws tsis muaj dab tsi tias yuav txawv txav thiab nws yuav nyuaj na. Hnub no ces kho duab ces li qhov nej nyuam qhuav pom tas los ntawd xwb. Hais txog hnub no ces peb yuav mus tải lub ứng dụng no na yom, lub no na. Ces lub Meitu no ces peb mus rau tom kwm hav Play na. Peb sau. Nej sau Meitu ib yam kab saum no na. Ntawm no ces kuv yuav tsis muaj lub, muaj tus mus tes tsim mus rau ntawm no na, ces kuv muaj lub txiv no ces nej caum kuv lub txiv no saib mus xwb na. Thaum nej mus sau li no tas nws tawm lawm ces nej mus download los na, kuv li ces kuv twb muab download los lawm ces kuv tsis tas mus download li. Thaum nej los txog li no lawm ces kuv coj peb mus tseev duab saib nws yuav zoo li cas na yom. Thaum nej mus download los txog lawm ces nws yuav los nyob rau ntawm no na. Ces peb yuav nias rau ntawm no. Thaum peb nias nws tawm zoo li no lawm ces peb mus rau saum lub no na yom. Tas ces yog tias peb nyiam ua tus duab twg ces peb mus muab tus duab ntawd na. Tus no no yog kuv xaiv tus no. Thaum los txog li no lawm ces nws yuav zoo li no na. Ces peb rub mus tom no yom, peb rub cov no los tom no. Peb mus rau tom lub no na, nej saib zoo zoo lub no na yom, lub no na. Peb nias rau ntawm no, peb nias rau ntawm lub liab liab. Thaum peb nias li no tas lawm ces peb mus rho tes kem saum no na yom, saib tias peb nyiam li cas ces peb kem li ntawd na. Li ntawm no ces kuv ua kom twv fuab no nws khiav khiav ua ib lub pob kheej zoo nkauj heev na. Ces peb rub li no xwb. Li no na, ces cov fuab nws yuav khiav li no na yom. Tab sis lub roob khiav nrog tib si lawm ces peb nias rau ntawm no ntxiv, ntawm no ntxiv na. Peb nias rau ntawm no kom lub no nws muaj xiav xiav, ces peb mus rub li no na. Ces cov roob nws yuav tsis khiav lawm na yom. Peb rub li no ces cov roob nws yuav tsis khiav na, ces nws yuav ua tau ib daim duab uas zoo nkauj tshaj plaws na yom. Lub no ces lub kom peb tso kom nws khiav nrawm thiab khiav tsis nrawm na. Cov duab no yog tias peb xav kom nws khiav nrawm ces peb muab rub lub hauv no xwb. Tso kom nws maj mam khiav los yeej tau na yom. Yog tias thaum peb rub raug li cas lawm ces peb nias lub tais tom no na. Rub nws yuam kev lawm ces peb nias lub tom no. Ces peb yuav txhuam li no na. Thaum peb nias lub tais no ces nws tsis muaj lawm na, ces peb rov qab nias rau tom no ntxiv, ces nws cov duab nws rov qab zoo li no na. Ces ua ntej ntawd ces peb yuav muab lwv los na yom, ces peb nias rau ntawm no, tas peb nias ib teg ntxiv thiab, peb nias lub lwv saum no na. Li no xwb yom, duab ces nws kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab nws kuj tsis muaj tias tej yam uas kho nyuaj thiab txawv na yom. Yog tias leej twg ho tsis nkag siab no los ho sau ntawv nug kuv tau na. Es thov ua tsaug rau nej ib tsoom uas tseem caum kuv zaj video no txog thaum kawg thiab.